adik-adik, bagaimana kabarnya pada pagi hari ini? Adik-adik masih pada kuat, sehat, dan semangat semua kan? Nah, kali ini kita ketemu lagi di ibadah sekolah minggu online. Tapi sebelum kita memulai, yuk kita memujikan Yesus kupanggil. Ya adik-adik, mari kita mau berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih atas penyertaan-Mu sepanjang malam kami boleh beristirahat dan bangun di pagi hari ini. Sekarang kami akan memuji muliakan nama-Mu, siapkan hati dan pikiran kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Nah adik-adik, sekarang kita mau memuji Tuhan lebih semangat lagi ya. Kita mau memujikan Happy Ya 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 Ya. Kita mau menyanyikan ini bersama-sama ya. Adik-adik bagi berdiri ya. Happy ya ya ya, happy ye ye ye. Saya senang jadi anak Tuhan Yesus. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam.
lagu ini sekali lagi ya adik-adik. Happy ya ya ya, happy ye ye ye. Saya senang jadi anak Tuhan Yesus. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam. Nah adik-adik, sekarang kita mau lebih semangat lagi untuk memuji Tuhan. Kita mau pujikan biarpun gunung-gunung beranjak. Pakai gerakan ya. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, tapi kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, tapi kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, tapi kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, tapi kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Nah, adik-adik, kita sudah memuji memuliakan nama Tuhan. Sebentar lagi kita akan mendengarkan firman Tuhan. Kita siapkan hati kita. Kita memuji dan firman-Nya di dalam itu dengan sikap berdoa ya adik-adik.
adik-adik, kita sudah memuji memuliakan nama Tuhan dengan penuh sukacita. Nah, saatnya kita mau mendengarkan firman Tuhan. Yuk kita mau siapkan hati kita. Kak Putri mau ajak adik-adik untuk berdoa terlebih dahulu. Yuk kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih buat pagi hari ini. Kami bersyukur, kami bersukacita karena Tuhan memberikan sukacita lewat setiap puji-pujian yang sudah kami naikkan. Dan jika sebentar Tuhan Yesus, kami mau duduk diam mendengarkan firman Tuhan. Kiranya Tuhan berkati hati kami supaya hati kami boleh menerima setiap firman Tuhan dengan baik. Terima kasih Tuhan, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Nah, pagi hari ini masih dengan tema yang sama adik-adik, karena bulan ini kita mau mendengarkan cerita tentang mukjizat-mukjizat yang Tuhan Yesus lakukan. Namun sebelumnya Kak Putri mau tanya, adik-adik tahu nggak Tuhan Yesus hidup di dunia ini berapa lama adik-adik? Ada yang tahu? Ya, Tuhan Yesus hidup di dunia ini itu 33 tahun adik-adik. Bukan waktu yang lama ya, karena waktunya nanti Tuhan akan disalibkan. Namun sebelumnya selama 33 tahun itu, waktu yang tidak lama itu digunakan Tuhan Yesus untuk memberitakan firman Tuhan. Tuhan Yesus pergi dari kota yang satu ke kota yang lain untuk mengajar dan memberitakan firman Tuhan. Namun tidak hanya memberitakan firman Tuhan adik-adik, di sana Tuhan Yesus juga menyembuhkan banyak orang yang sakit lumpuh, yang sakit buta, karena belas kasihan Tuhan yang besar sehingga Tuhan menyembuhkan banyak orang, mengadakan mukjizat dalam kehidupan mereka. Nah, kali ini Kak Putri mau ajak adik-adik mendengarkan tentang mukjizat yang Tuhan lakukan, yaitu angin ribut diredakan. Nah, Kak Putri mau ambil firman Tuhan ini dari Markus 4 ayat 35 sampai 41. Nah, nanti adik-adik bisa baca di rumah ya. Yang sudah bisa baca, dibaca pelan-pelan. Terus yang belum bisa baca, minta tolong mamanya untuk dibaca. Tapi Kak Putri mau ceritakan sedikit tentang cerita angin ribut diredakan ini. Nah, ketika waktu setelah Tuhan Yesus berjalan dari kota satu dengan kota yang lain, hari sudah begitu petang, dan Tuhan Yesus mengajak murid-muridnya untuk pergi ke seberang. Jadi pergi ke seberang itu melewati sebuah danau. Kalau melewati sebuah danau, alat transportasi apa yang digunakan? Ya, Tuhan Yesus menggunakan sebuah perahu. Tuhan Yesus mengajak para muridnya untuk naik perahu menuju ke kota seberang. Nah, karena hari sudah petang dan anginnya berhembus begitu kencang, sehingga membuat air di danau itu menjadi bergerak sangat kencang adik-adik. Ombaknya begitu besar sehingga membuat kapal ini harus bergerak ke kanan ke kiri dan hampir tenggelam, kira-kira seperti itu ya adik-adik. Karena ombaknya begitu kencang membuat perahu ini bergoncang sangat keras adik-adik. Nah, waktu itu para murid menjadi sangat khawatir, menjadi sangat takut kalau perahu ini akan berbalik dan menjadi tenggelam. Dan akhirnya mereka mengingat bahwa Tuhan Yesus sedang tidur di buritan. Di buritan itu di belakang kapal adik-adik. Lalu mereka datang kepada Tuhan Yesus dan membangunkan Tuhan Yesus. Tuhan, kenapa kau gak khawatir, ini kita lagi badai, ini anginnya lagi besar sekali. Tolong kami Tuhan Yesus. Lalu Tuhan Yesus naik ke atas perahu, dan di sana Tuhan hanya mengatakan, kita mau baca di ayat yang ke-39. Ia pun bangun menghadang angin itu dan berkata kepada danau itu, diam, tenanglah. Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh. Nah, Tuhan hanya menyampaikan kata-kata diam dan tenanglah. Tapi angin yang begitu kencang tadi menjadi reda, menjadi sangat teduh, tidak ada ombak lagi, sehingga kapal itu boleh berlayar dengan baik adik-adik.
Tuhan kita luar biasa ya adik-adik. Angin ribut pun Tuhan bisa kuasai. Tuhan hanya berkata diam dan angin pun juga menjadi diam. Nah, itu tadi firman cerita tentang angin ribut yang diredakan Tuhan Yesus. Di sini Kak Putri mau menggambarkan angin ribut itu menggambarkan sebuah ketakutan kita, seperti para murid tadi ketika mereka mendapati angin yang begitu kencang, ombak yang begitu besar, mereka menjadi sangat takut, mereka menjadi sangat khawatir kalau kapalnya nanti tenggelam, bagaimana nanti aku bisa selamat. Nah, mereka begitu ketakutan. Nah, sama seperti kehidupan kita, angin ribut itu menggambarkan sebuah ketakutan dalam hidup kita, kekhawatiran dalam hidup kita. Nah, kira-kira ketakutan dan kekhawatiran dalam hati kita, khususnya untuk adik-adik, apa ya? Mungkin kita takut akan ulangan besok, kita belum belajar, terus gimana besok kita dapat nilai yang baik enggak gitu. Nah, kalau kita mau belajar, kita mau serahkan kepada Tuhan, maka kita pun akan disertai sama Tuhan Yesus. Nah, ketakutan berikutnya mungkin masa depan kita, besok kalau besar aku jadi apa ya gitu. Kalau besar aku menjadi orang sukses gak ya gitu. Kalau besar aku hidupku baik gak ya gitu. Nah, banyak ketakutan yang mungkin adik-adik alami saat ini. Mungkin juga sakit penyakit yang mungkin sedang dialami membuat kita takut dan menjadi khawatir. Tapi satu hal yang harus kita tahu, bahwa Tuhan kita itu Tuhan yang menyertai. Tuhan Yesus itu disebut sebagai Allah yang menyertai, Allah Immanuel, Tuhan yang menyertai kita. Jadi kita tidak perlu takut seperti murid-murid tadi. Ketika mereka dalam ketakutan, mereka datang kepada Tuhan dan meminta pertolongan kepada Tuhan. Sama seperti kita itu anak-anak Tuhan. Maka ketika kita dalam ketakutan, kita dalam kekhawatiran, kita mau datang kepada Tuhan dan menyerahkan segala ketakutan kita kepada Tuhan. Sehingga Tuhan pun yang akan pegang kendali kehidupan kita. Tuhan yang akan menggantikan ketakutan kita dengan sukacita. Karena kita tahu Tuhan Yesus itu Tuhan yang berkuasa. Dari kata-kata ini tadi dikatakan tadi, diam, tenanglah. Dari kata-kata itu adik-adik kita tahu bahwa Tuhan kita itu berkuasa atas segala apapun yang ada di dunia ini. Jadi adik-adik tidak perlu takut, jadi adik-adik tidak perlu khawatir. Angin ribut pun Tuhan bisa kuasai. Yang kemarin-kemarin kita banyak mendengar tentang mukjizat-mukjizat yang Tuhan lakukan, seperti yang sakit Tuhan sembuhkan. Tuhan pun berkuasa atas segala penyakit. Jadi kita tidak perlu takut, kita tidak perlu khawatir. Ketika kita sudah menyerahkan hidup kita menjadi anak-anak Tuhan, maka hidup kita akan disertai oleh Tuhan Yesus. Nah, untuk itu adik-adik, di sini pun murid-murid merasa begitu tercengang, walaupun murid-murid itu sudah bersama-sama dengan Tuhan Yesus selama bertahun-tahun, tetapi mereka pun juga terkagum melihat Tuhan Yesus, melihat kuasa yang begitu besar, sehingga apa yang angin ribut yang begitu besar pun Tuhan bisa kuasai. Nah, di sini Kak Putri mau berikan kekuatan kepada adik-adik untuk kita harus tetap percaya kepada Tuhan, karena kita itu anak-anak Tuhan. Kalau kita bukan anak-anak Tuhan, maka kita tidak percaya, boleh tidak percaya kepada Tuhan. Tapi karena kita ini disebut anak-anak Tuhan, maka kita harus percaya sepenuhnya kepada Tuhan. Tuhan yang pegang hidup kita, Tuhan yang atur hidup kita. Jadi adik-adik nggak perlu khawatir besok kalau besar mau jadi apa, kan Tuhan yang sudah atur hidup kita, Tuhan yang sudah pegang kendali hidup kita. Jadi adik-adik tidak perlu takut. Adik-adik pernah ingat nggak ada lagu yang mengatakan bahwa kanan kiriku ada Tuhan, sekelilingku ada Tuhan, dalam hidupku ada Tuhan, Yesus selalu bersamaku. Jadi kita nggak perlu takut, di depan kita, di belakang kita, di kanan kita, di kiri kita ada Tuhan Yesus yang menyertai kita.
Yuk kita mau berdoa karena kita sudah mendengarkan firman Tuhan. Kita mau tetap percaya kepada Tuhan karena Tuhan yang menyertai kehidupan kita. Kita mau datang dalam hadirat Tuhan, kita mau berdoa kepada Tuhan, memohon penyertaan Tuhan karena kita percaya Tuhan yang menyertai hidup kita. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih buat pagi hari ini, lewat firman Tuhan, lewat cerita tentang angin ribut yang diredakan ini, kami menjadi dikuatkan, kami menjadi percaya bahwa Tuhanlah yang menyertai kehidupan kami. Untuk itu kami tidak boleh menjadi khawatir, kami tidak boleh menjadi takut, karena Tuhanlah yang menyertai kehidupan kami. Masa depan yang terbaik Tuhan sediakan bagi kami, jadi kami tidak perlu khawatir akan apapun juga. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur, kami percaya kepada Allah yang mempunyai kuasa yang begitu besar, sehingga kami tidak perlu khawatir akan apapun juga. Terima kasih Tuhan, kiranya Tuhan memberkati setiap firman Tuhan yang sudah disampaikan pada pagi hari ini, menjadi kekuatan buat kami, menjadi rema buat kami, supaya kami terus percaya kepada Tuhan. Dan kiranya setiap firman Tuhan boleh kami dengar dan kami lakukan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan Yesus, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Sampai jumpa, Tuhan memberkati. Nah adik-adik, kita tadi sudah memuji, memuliakan, dan mendengarkan firman Tuhan. Sekarang kita melihat tugas-tugas adik-adik yang sudah adik-adik kirimkan ya. Yuk kita lihat yuk. Dia mengantar mereka keluar sambil berkata, Tuhan, apakah yang harus aku perbuat supaya aku semangat? Mereka percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, kau dan seisi rumahmu. Dadah. Para Rasul 16 ayat 30 sampai 31. Ia mengantar mereka keluar sambil berkata, Tuhan, apa yang harus aku perbuat supaya aku selamat? Jawab mereka, percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus, engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu. Dadah. Saya Sita. Welcome to Just TV channel. Kisah para Rasul 16 ayat yang ke-30 sampai 31. Dia mengantarkan mereka keluar sambil berkata, Tuhan, apakah yang harus kuperbuat supaya aku selamat? Jawab mereka, percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu. Dadah, terima kasih. Tuhan memberkati. Tugas dari adik keren-keren loh. Sekarang kakak ingin memberi tugas adik-adik, yaitu tugas keterampilan. Tapi sebelum itu adik-adik kita lihat dulu ya langkah-langkah untuk membuat keterampilan tersebut. Yuk kita lihat yuk. Halo adik-adik, nah berikut ini tutorial untuk mengerjakan tugas-tugas yang diberikan oleh kakak-kakaknya ya. Yuk kita simak. Pertama kita menyiapkan alat dan bahannya dulu. Yang pertama ada kertas yang ada gambarnya ini yang udah diberikan kakak-kakaknya ya. Yang kedua ada pensil warna. Yang ketiga ada lem, ada gunting, dan ada ini adik-adik. Nah, ini itu nanti fungsinya agar gambar yang kita buat ini nanti bisa muter ya adik-adik. Nah, nanti Kak pengen mau pakai yang ini, semisal nanti adik-adik nggak punya, adik-adik bisa pakai tusuk gigi atau pakai yang lainnya ya. Nah, yuk kita mau mulai. Yang pertama kita mau mewarnai dulu gambar ini supaya menjadi
indah ya adik-adik, sesuai dengan kekreativitasan adik-adik masing-masing. Nah, setelah selesai, kita mau gunting gambar ini ya adik-adik. Kita mau gunting menurut garis pinggir ini ya. Nah, setelah gambarnya sudah terpotong seperti ini semua adik-adik, kita mau tempel gambar-gambar ini ya. Yuk ikutin Kak Penny. Yang pertama, ini yang paling bawah. Kita mau beri lem pada gambar yang ini. Setelah itu kita mau tempel di sini. Nah, setelah itu yang ini adik-adik kita mau kasih lem lagi. Kita mau tempel di bawah sini. Nah, setelah seperti ini, kita mau gabungin antara gambar ini dan gambar ini menggunakan ini ya adik-adik. Caranya, kita mau satukan di titik ini dan titik ini adik-adik. Nah, setelah seperti ini, Kak Feni mau kasih ini. Nah, kenapa Kak Feni tadi bilang gambarnya bisa muter? Jadi seperti ini adik-adik. Ketika ini memperlihatkan situasi ketika ada badai adik-adik, dan setelah kita putar, badai itu telah dihardik oleh Tuhan adik-adik. Begitu ya adik-adik. Sudah jadi. Nah, adik-adik bisa kerjakan ini, bisa minta bantuan mama papa untuk menggunting, untuk memasang ini, supaya adik-adik tetap aman ya. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Dadah. Nah, adik-adik hasilnya nantinya seperti ini. Setelah adik-adik mewarnai, terus menempel dan memasang pengaitnya, jadi seperti ini. Nah, tugasnya setelah seperti ini, adik-adik menjelaskan. Contohnya nih ya, ini kan waktu Tuhan Yesus menghardik angin ribut, lalu danau menjadi tenang dan nama Tuhan dipermuliakan. Jangan lupa di video dijelaskan pelan-pelan, dan nanti videonya dikirim di nomor di bawah ini ya. Dan jangan lupa pengumumannya, kita ketemu lagi minggu depan di sekolah minggu online jam 9 pagi. Dan tugasnya terakhir dikirimkan pada hari Kamis. Oke? Tetap sehat, tetap semangat, dan Tuhan Yesus memberkati. Dadah.